Burai beleni kelai beleni kelai beleni kebel oba hai wansa rongni jarai tabuk tong kesebu kelajak burai besarok wansu mushta rongni jarai burai besarok tabuk tong kesebu kelajak pia burai ni oktinya asainai burai ni shaktinya tornai baksa wansu na rinya selarongni jarai hodaw tabuk belekini kirima sisa tong khor ongi thangka burai besarokni bagai burai besarok no buma bupasong nogo sachung kelangna phanose khasuk busuk ungjak basibo srapsa buma bupasong nogo kre shani bang khari telangai romphe jamone patimu hani hai mangpili kase pekya chini kemrawo okra serai umor soksegia yogliya burai besarok romphe jamone salbaria hani hai umor soksegia tiprajak romphe jakha halogo ataklainai kamini khajak selabai patika mungia kami psb khobjak uttor mohoreni po robejoran kamiwo pati marak sawo shawi manka janugore talni thangnai hangrani sal titham sal mariwo buma bupasong nogo krechani kamini kajak selabai romphe jakha kamini kajak sela phal nogo mani panya hani phaimani buma bupa nogo kreni bagai umor soksegia burai noganani bathangni phal nogo mani phalani hani phaikya pia lupcha sela mani paliya umor soksegia burai no bukhung muthubui totra sebui bangkhari telangai bolongo romphe khana naibo khari maliya jirung mokor ongibo kebu khana liya tamni hanba hangrani sal mic kese bini khurang kebu khana liya yagolo lachimong soimiya ongai sakno thene naikya phiaba thiliya kathang ki pilka kamini okra chakrang thanibo bichar sanka romphrejane burutei bumampu phasong bicharanai bande jakha phiaba bichar maliya paithago saldokni ulo romphrejane burai tei bupa romphenai Omorjit Debormani mungia kami thanawo mamla khlai phekya bupa somila Deborma nok uttor mohorenipur robechoran kami parawo Omorjit Deborma kaja bihik oksujak romphejanai burai tei bupa tabuk mungia kami thanawo mamla khlajak bichar sanlajak tamo bahaike romphrejaka thung buprai shawi khna rakha romphejanai burai tei bupa khlainedi borokni khuktunyo acha je nono sabo tamo kha kisa khulogoi sala ang hangrayo aban andaran klai tongo ang hangrayo mrai somoi thangmani kai nong dugan khlokpai nong dugan marina na hinar ni hinu ka ang thangka dugan khlongnai hinai asano kebagi tulang thangka ay bolong digi gaingu gijano kacha tongo aingu tulangga ano romphe wika bin bung tam sajama manu Omorjit bin baban bungle bin baban mukhamaya lekhano nangni ne boyes bese nga sajama manu bese 14 বছর nang popori পড়িব boklaso ক্লাস 10 ngai bodini gothana abo হাঙ্গারাই বাজানি হল nono ni hinno dugan kholongna phadi hinai manilang hinai nor dugan dibo chin dugan tong ngai nong dugan ma girja nok besek sal salu kusu nang chi chiri khoka phro 지라콩마 지라코가 하이pen buyang go tam khlaibo ge 지라콩마 ni khnaliya okra robo box ro tam nai tongo i kheto wa hangra ja tonglai bro tongo korang ya koni ai nok bukuri bolong anu rom phire pa ya koni bindol no kol khlai ke bo ang bindol no kol khlaiba ang saimiya ang lata jaja khorok bose rom phre no bo saisung no bindol ngota nei kol khai bindol na suang na phaji ro hin kol khlayu nga phur ni logi da sabo iya logi no ya yak rom toni ribu ang khana nebu kharmaliya an yago phundok kuru ang kiri suka nga nang ni ma babon nok paisa sabai ga ko gro ni ma sama sa saka sana hindi tongon no taka bin je kapal klama sadi sana tongon ang lasibu o tanjin phung ko ang phasi saka angka masong anu nuga anu panciri kha anu doktor rogo telang kha telang ga ko ne ang bisa hama haing kha angka ang wan chuka ang ti thilia hine la ang ti thang ko bomuk tong na si nang tak tam nai ang tak bono kes nayu saja sa sir namu songo i nang je nono rep khane ni borok bini bihi gusa ganang da i bin bihig busa tongo basa khoro bose busa ka inya ko bihig buha koto
bihim phau kotor oमफ्राय nono dugan khulok pari hinai manitlang hini hin puro kai nini masang no prija ihi masong dai sori haime heni dai nanya thangu ang saisung thangu bo dugan khulok pari hinu ka ang mane dina thangata bono dugano mane dina thang puro kai ban tlang thangata goba geung ko totrawo yagri butilangu ang chirokho malia sebu totrawo nang tamni bagai thana ma phaimani angkai ani je thanai 13 tarik khangrani sarigo horo ani serani kaisa bepar tui ang ma phaika abo khai ingkha ang bo nogo kroi an sereno je dugano mani phaine ni phadi nong dugano ni hinna haroi o kaisa borok bin mungkai ingkha omorjit ingkha kaino bo phaika ani serai bufan bung khai sumollo bin para khai bro bin para khai Robisoron para gaino ani serai khai dugano mani rina ni phaika phaimani bisingo ka dugano bo mani sipalia bono romboi talang hangka zulum khai tlangma bisingo onek tui sadigi rok bolongo talangai bono je khainani khaiya koi je khainani khai male pura red dakhlai bono rep khaiya koi toni ririkha toni puran serai chiro khobui bo phaimalia karon adino joto jagano box rok tambai bui chair rok tong tok ngai tumani dekese abon baginan serai tai yagrago phun rok rebini ga tongma tonghangkai ang ulo khai lewi tongmani bisingo o serai tamgi sokpai ang tongkha angbo nogo kri nogo phaya kai rutukui malia ang tongkhangkai khos khai rutuk thang bisingo malia nong tongkha angonek serai rokno bung dolongno sungkha sungmani bisingo serai rok khebo saimia hin sapika hangkai ang wana khabje mo serai biang buting thana klaikha ga malia ang tongkha bo somobona bini tai ungkulok rok borok ga tong saimia ulo khai ani serai je rom tonjang nai sapaikha bono saino rutukui maya mang tongkhangkai buino sungli naikha bung dolok gila serai rokno sungnaikha ani muti serai no khangka nugya gaja mang hung saitumikha ka wana khawlo kai mo serai biang thana klaikha nei rutumang susamona ungkulogo je tongnai borok rok bini pisano chalani tongphan mana an serai je rom tonjang mani poreo nogo sokpai manui pore kok sungni phurukai o kok rok khanaka tabu nang tamnai ang tabuk ani serai to bobisot kaisa nostong thaka tamlaina ang tabuk bichar nayo o bichar naiman bisingo ko जों सालायबो नायखा कयेकदिन समय बेयाव खारने कक नावै अर दा पाइले मन के चेष्टा हनिन के बरक सजे मुंगसाक रिमाया मुंगसाक खाइमे नरक के सिना खे रेडी नै नै फाय आं तिनि थाना सकैखा आं एफआर खाइनाय दाबो खाइदों एफआर खाइखा निन सेरानि बयस बुसंखा आनि सेरानि बयस 14 बছর Pia thatai kelayo saldok kawi thangka kamini okra chakrong bkhakti musapana bijar malia yoglia angno mungya kami thanawa bijar masan pakya lachimun kirimungno huyoi lachimun kirimungno yakrino paithago thanawo khugma khengpakya omorjit ni nukhuni borok opati mano muthman nakya obahina koksuja mungbukasaka tabok police mamla yamono yagolo omorjit debor mano busuk krak majra runo romfrejangnai burei tei nukhuni borok mokol loglaija